An moladh atá agamsa do scríbhneoirí eile ná aiseolas a lorg ar do shaothar nuair atá dréacht iomlán nó measartha sásúil agat, agus an t-aiseolas sin a lorg ní ar dhuine nó beirt ach ar suas le ceathrar. An rud atá uait ná súil eile, tuairimí neamhspleácha a thabharfas an deis duit céim siar a ghlacadh agus féachaint as an nua ar an saothar seo a raibh tú báite ann agus b'fhéidir gafa ins na habairtí aonair agus ins na fadhbanna a chonaic tú féin a bhí le sárú agat. Ar ndóigh, faigheann roinnt scríbhneoirí aiseolas rialta den sórt seo i ngrúpa scríbhneoireachta agus tá sin go breá nuair a oireann sin mar shocrú. Maidir le foilsitheoirí, Is iondúil go mbeidh, go dtabharfaidh foilsitheoir moltaí duit, ó léitheoir, ó eagarthóir nó ón bhfoilsitheoir féin, agus is fiú go mór bheith airdeallach agus fáiltiú roimh na moltaí sin. Agus i mo thaithí féin le Cló Iar-Chonnacht bíonn an-phlé agus argóintí agam leis an eagarthóir atá acu, duine den scoth. Ach an nós atá agam sula gcuirim an dréacht chuig an bhfoilsitheoir, agus rud atá tar éis tacú go mór liom, creidim, ná iarraidh ar ar dhaoine eile an dréacht a léamh ar dtús. Agus maidir le m'úrscéalta do léitheoirí óga, d'iarr mé ar léitheoirí óga dréacht a léamh agus fuair mé tuairimí láidre agus luachmhara uathu a chuir feabhas ar gach ceann de na húrscéalta sin. Maidir le m'úrscéalta bleachtaireachta, roghnaigh mé léitheoirí a dtaitníonn an sórt sin leabhar leo agus chomh maith leis sin cúpla daoine a raibh saineolas ar leith acu, taithí ar leith acu nó tuiscint ar leith ar ghnéithe den scéal. An buntáiste mór le réimse tuairimí, i mo thaithí, ná go mbíonn, go dtugann daoine difriúla suntas do phointí difriúla agus, mar shampla, carachtar, déarfaidh duine amháin, tá an carachtar sin lag sa chuid sin den scéal nó níl an carachtar sin inchreidte. Díreoidh duine eile, b'fhéidir, ar phoill atá sa phlota, duine eile ar an stíl agus, b'fhéidir, cuid den scríobh, b'fhéidir, a d'imigh ar strae, nó críoch an scéil a bhí ró-obann nó ró-fhadálach. Pé rud é, beidh tú in ann na tuairimí seo a chur le chéile agus, i mo thaithí, tuigim láithreach go bhfuil an ceart acu faoi b'fhéidir 70 nó 80% de na rudaí a deirtear. Anois, mar scríbhneoir, tá sé de cheart agam diúltú do thuairimí dhaoine eile agus déanaim sin freisin, ach ciallaíonn sé go mbíonn machnamh ceart déanta agam, agus machnamh faoi thrí, b'fhéidir, sula ndiúltaím dóibh. Rud eile, tá sé an-tábhachtach dhá chineál aiseolais a fháil. Iarraidh ar do chuid léitheoirí a rá leat, na dréachtléitheoirí, cad é a thaitin leo, cad é a chuaigh i gcion orthu agus mar sin go dtuigfidh tú féin níos fearr cad é nach gá duit bheith ag díriú arís is arís eile air san athscríobh. Agus ansin an chritic agus na laigí, na gnéithe gurbh fhiú go mór feabhas agus snas a chur orthu. Mar ar ndóigh más cáineadh ar fad a dhéantar, cuirfidh sé lagmhisneach ort, agus más moladh go hard na spéire ar fad a dhéanfar, bhuel, tá baol ann nach gcreidfidh tú gach focal agus nach gcuideoidh sé leat. Molaim, mar sin, gan a bheith cúthaileach, ba mhaith leat go bhfoilseofaí do leabhar, ba mhaith leat go léifí é, agus mar sin is fiú a fháil amach sula mbíonn sé amuigh sa saol mór agus gan breith agat ar d'aiféala, ar a laghad roinnt tuairimí agus réimse maith tuairimí a fháil a chabhróidh leat an saothar is fearr atá ar do chumas a.